Miya kwrak salni salo Lembusorani Panchayat habanok uklogo mangkwtwi mankha Ajoy Debbarma ni mungwi. Ajoy Debbarma bo Lembusorani Panchayat habanogo night guard ni samung khai tongo eba kheba sobok khai tongo. Takhuk Ajoy Debbarma ni bwsago bebakno tangkhikjak eba kheba yojak, bokhorok rogo tokjak mari rok kwbangma no nukjakha. O patimungno khwnawini loge loge no phai sokphaikha Lembusora thanani police tei Lephunga thanani police rok bo haino. Phiyaba tabuk sudara saimanya kho sabo bwtharkha Ajoy Debbarma no. Tei daktino naitugwi karinai Ajoy Debbarma no bwtharnai rokno hwnwi sai khwna rwkha police. Tongmani sanja jorao. Sanja jora nogo. Hwnkhe horo khe teisa ongkhor kho nokni. Tam hwnwi nongkhor nokni nogo wala lai rw. Saimiya para ko nok alka bla bi mami se ang beraina phaiphuru nungma ta. Hwnkhe sanja jorao thangkha ta. Sanja jorao tongo nogo. Sanja jora na. Hwnkhe miya ki nokni nongkhormani ba duty thang. Nok nongkhor thangphuru khe sanja jora thujak tong ta. Hwnkhe ani bwsajwk bo bong nogo ang thangbai kheno beraina phaijak ani chamiri song. Hwnkhe horo mwtwi gotha nangmani khe tini phungo naiwi saimanwi chwng khobor mankha ta, sahor kha ta chwngno. Bo bahai hinwi uansuk khna norok bo je kwthwi manmani uansuk. Bwtharwi khibiri phaikha na hai ma tong ta, chini bwkhao kha. Bokhorok rok bo phatijak. Bokhorok rok phatijak. Tabuk jor tei police rok kunda saka, kun rok kuja tong? Police rok bo chwngno naina hwnmani ta tangdi nai mano hwnwi tangdi ya. Police rok investigation choli tongo. Oboni, bo khe kaijak kha? Kaijak ko sikla. Sikla ko na. Bini mung? Ojoy. Bini para khe? Iko Songkira bono. Songkira bono na? Masa kwtwi. Hamjakmani bwrwi rok ba kunu niti rok? Kwrwi, bini hamjakmani, hamjakmani rok kwrwi. Bo tam khai tong sudu night duty simi no khai na, tei kunu para rogo kebo bai walai sulai tei bini dol rok wngkha rok. Walai ma kwrwi bo para rogo kebo bai. Nini mung? Ani mung Rani Debbarma. Ani sajla. Nini sajla ni mung tamo? Ajoy Debbarma. Bahai khe oro phai thwi tong bai khe kunu sai de man? Abo to saimiya. Ang miya sarini, bo to Delhi nongkhoro, 6ta rogo, hwnkhe khe horo phaliya, hwnkhe horo phaiya, hwnkhe ang tini phungo naitukha, naituk, naituk, naituk nogo phaikha. Hwnkhe ahaino tongkha, biyang thangkha, bai budo rok nok rok thangkha nangwi tongo. Hwnkhe iko tini phungo 8ta 9ta rok wngkha, aphuru khai. Sab sahaka. Abo khoroksa, o ungkoni, wansano khoroksa thang sai chai ko. Tamo hwnwi wansuk? Norok tamo hwnwi wansuk, abono tabuk nugwi nini swraino. Kebo bui dauro tutu phaikha, abo saimiya ta. Wansuk. Obo to tabuk bujak no, bujak haino nugwi tongo. Bujak nugwi na. Tamo rok khaimani bo? Holikorso wngkorok, part time rok khai. Nok rogo kunu kaijak rok walai kaijak. Ba kebo bai phone twi rok. Sikla koda? Kaka sikla ko kaijak. Kebo bai bondo para rogo walai. Walai kebo bai ang wngya kota tabuk. Kunu party rok twi rok bahai rok. Hwnkhe sabo khlai kana hwnwi wansuk. Tamo hwnwi sanai tabuk to borok maya. Nobo nukya. Abo tei omono twiwi nwng kunu thana rogo takhe jor twi kunu chetronani ba nainani bagwi. Thana rok haikhe jodi no karin wngkha rwima haikhe ba samani ta. Tabuk nini sajlani sago kunu spot rok da tong? Iko spot rok tong le saka rogo. Bo jaga, bo jaga bujakmani. Bikungo tongo, bokhorok, iko khangorok bokhorok phatijak nukle. Thangwi naile. Nini mung? Ani khe Somit Debbarma. Bo para? Iko Songkor Senapati para na. O je nini chwraino ta dead body kwthwi mamani khe bo jaga mo? Iko Lemosora Panchayat ukologo. Wada wansuk oro kebo phaiyo obo hai rok wng tong. Kebo no tubu, oro tubu phaikha na. Bo to oro phai thwibai no kok ya ble. Oro to borok phasi phaiya kebo masa phano. Hai, hai, hai. Sarino koita o nongkhormani hin nokni? 6ta rogo. 6ta rogo na? Ar pore phaliya. Kebo bai phone twi rok hai kok sai rok thangya na ble? Phone bo kwrwi. Bini phone rok yago to tong? Kwrwi. Bini phone khe nok rogo to tong? Kwrwi. Kwrwi na? Hambai. Actually, একটা, এই, আমরা একটা খবর পাইছি, 11টা 45 মিনিটে যে একটা বডি পড়ে আছে, এই পঞ্চায়েতের পেছনে লেম্বুছড়া। তো আমরা আইছি এবং আমরা অ্যাকর্ডিংলি দেখছি লোকটারে। তারপরে আমরা এফএসএল এর সাথে যোগাযোগ করছি এবং ফরেনসিক টিম আইছে এবং তদন্ত চলছে। স্যার, দেহ কি শনাক্ত হয়েছে? দেহ শনাক্ত হয়েছে। তার নাম এবং ঠিকানা? হ্যাঁ, তার নাম হয়েছে অজয় দেববর্মা, শঙ্কর সেনাপতি পাড়া। অজয় দেববর্মা কি করে? সে তো কাজ টাজ করে। আচ্ছা, প্রাথমিক তদন্তে কি অনুমান করছেন, কি হতে পারে এটা? প্রাথমিক তদন্তে অ্যাকচুয়ালি, পিএম ছাড়া আমরা কিছু বলতে পারবো না। পরিবারের লোকেদের তরফে কি কোনো অভিযোগ রয়েছে? না, এখন পর্যন্ত কোনো তো আমাদের কাছে কোনো দেহে কি কোনো আঘাতের চিহ্ন? না, এরকম কোনো ইনফরমেশন নেই। আঘাতের চিহ্ন দেহে? না, এরকম কোনো দেখছি না। বয়স কত? বয়স 25।